Asina cu e siman cu a pasa ey nos a tuma nota di Gobierno di Aruba cu a anuncia e parti di cu un realisacion di e Health App combinacion cu AZV y Setar na unda aki por tin e posibilidad pa tur asegurado di AZV por haya nan ricibi en todo caso ariba e app aki nan mesun informacionnan medico. Y pakico mi ta bin bek riba esaki? Esaki en cuadro di un mocion cu Parlamento a entrega A dia nuebe di november di aña 2022 na unda Parlamento, den e caso aki mi persona, a bin cu e iniciativa, en todo caso e pensamento of un deseo nos ta yama esaki ora ta un mocion, pa esaki. E idea ta en todo caso no solamente pa e contribuyente di azv asegurado por ricibi su mesun informacion ariba e plataforma aki, pero e tempo ey tabata tempo cu Hulanda tambe ta tin e requisito pa reduci gastonan di azv o gastonan medico na Aruba. E tempo ey mi ta cora gobierno a introduci e five-wave model cu algun punto pa asina reduci algun gasto, algun camina riba diferente postnan di azv. Nos ta cora e tempo ey e famoso reduccion di e remedinan, e positieve lijst. Un djis ki mi kolega lo bin ariba esei, pero tambe otro puntonan manera salariering, diferente aspekto ku riba preshon di Hulanda, kondishonnan pa baha 60 miyon, a disidí di kumsa purba redusí gastunan pa azv. Aki e idea, i mirando e echo ku mi ta sali for e mundu di data i sabiendo ku mundu ta digitalisando, Ma bin ke idea e tempo ei pa pone resultadonan medico, resultadonan y afspraaknan di di aseguradonan di azv ariba un plataforma digital, no solamente den e mundo di dokternan unda cu anan por habri un sistema y wak esakinan, of tin ora como como asegurado bo tin cu pidi e dokter cuando bisa un copie di bo resultadonan, pero aki bo por habri un app y bo mes por wak como asegurado. E tempu ei ama pens'é via azv su app mes mirando e hecho ku azv tabata tin un app. Nos a wak e realisashon aki via e Health App kual en prinsipio ta sirbi e mesun propósito. Pero den e kaso aki lógikamente via un otro plataforma en todo kaso, pero una bes ku e proyekto aki realisá nos por bisa ku aseguradonan lo ta bai tin e posibilidat di via bo telefon i bahando e Health App i Eikel tur esnan ku a vakuná tin e Health App aki por konsultá wak nan mesun afsprakennan di dòkter, wak sierto resultadonan ku ta posibel pa pone e riba esaki i asina, den mi perspektiva, kontribuí na redukshon mirando e echo ku awor komo pashènt òf komo ya asegurado di azv bo mes por sigui i bo ka misa ki tempu bo bai dòkter, kiko bo a risibí, wak bo resultadonan i asina bo ta mas konsiente di salud, kual tambe ta un ophetivo di gobièrnu pa tin un mihó manehamentu di e parti di no solamente gasto pero e mundo médiko, e mundo di kuido i awor tambe hayando resultadonan por ehèmpel sigur di sanger ku ta hopi importante pa bo mes haya. Nos ta gradisí gobièrnu, den e kaso aki tambe minister di Turismo i Salud pa tin e oido pa moshonnan di parlamento i no solamente ami en todo kaso komo inisiativa Cu a tuma e iniciativa di e mocion aki ta sumamente contento y agradecido cu cuminsa mocionnan, deseonan di Parlamento ta yega na Gobierno. Di aki e Gabinete Wever-Croes dos masha danki pa realisacion di esaki, pero tambe pa pashentnan realisa cu den e mundo digital, den e mundo cu data ta accesibel, e ta conta pa bo tambe cu bo tin e informacionnan aki tambe di bo propio persona na man. I tambe ku e ora abo mes por volg bo bo afsprakennan i wak bo testnan mediko. Sigur danki na gobierno i danki pa pa realisa e proyekto aki i tur e stakeholdernan envolvi, no solamente gobierno sino azv i Seitar pa tin e plataforma aki di e health app aki.